mus txiav tsob ntawm no coj mus cog na. Kuv xav tias tej zaum txhua tus yeej paub yom, thaum ub peb nyob tim Nplog ces peb tsuas hu txiv ncuav pias no na, cov txiv ncuav pias, tiam sis mas peb ho tsis tau noj dua cov niag me me ais li no yom, peb noj mas peb noj cov niag loj loj es tej lub loj tshaj lub nrig ntawd na, ces muab hlais lub qia tawm ces yus mam li noj li ntawd. Tiam sis cas tuaj txog teb chaws no na has ho muaj ib co me me li ntawm no na, ces thaum nws txi mas nws txi loj ib yam li lub txiv me me xwb. Ces kuv coj mus cog na, kuv coj mus cog kuv muab txiav tshuaj li ntawd ces kuv siv tau tshuaj yog tsob ntawm no thiab tus arrow tus tshuaj kub hnyiab ntawm no na. Siv tus ntawm no coj los pab rau thiab es nws thiaj li tuaj tau cag na. Tus arrow ntawm no ces lawv kuj qhia tshuaj no ntau yam tiam sis tsis tau siv dua li thiab, tiam sis muab kaus coj los meej ntsej muag no kuj ua rau yus ntsej muag noo thiab vwj zoo kawg thiab mas yog yus muab nquag ua na yom. Ces muab tus ntawm no muab nws ntsaws, muab nws tsu ua kom nws lo cov niag es nplaum nplaum ntawd na. Ces thaum nws mus txhaws lub qhov tag ntawd ces koj muab coj mus ntsw rau taub hmoov tshuaj dawb dawb ntawm no powder ntawm no, ces koj muab coj mus ntsaws rau hauv av. Tab sis koj tsis txhob txiav tus ceg uas koj yuav cog ntawd ntev ntev, yog koj txiav ntev ntev ces nws yuav tsis ciaj cag tau thiab ces nws yuav lwj ua ntej lawm. Ces tau muab yawm av ua ntej tso rau hauv lub tais es mam li txho na yom. Ces tam sim no ces muab txiav na, muab txiav yawm tau av thiab, ces muab txiav tsuag tsuag tej ya tej ya ntev li ib nyuag noos li ntawd ces no mam li coj los mus cog. Cog li no mas nws kuj tej thaum mas tej tsob nws kuj tsis ciaj thiab, tej tsob nws kuj ciaj thiab. Nyob ntawm ces yus cog ntau npaum cas los yeej zoo na yom, yus cog yus nquag nquag yus cog tau txog pua pua tsob los yus nws yeej zoo na. Meskas lawv yeej yuav kawg thiab. Lawv ib co ces lawv yeej nyiam nyiam Meskas los India thiab no, txawm ib co lawv kuj nyiam nyiam kawg thiab na yom. Ces tam sim no ces kuv los cog na, ces nej yuav tau siv siv zog nyem ua kom nws cov av ntawd nws ceev ceev thiab siv siv zog tswm ua kom cov av ntawd ceev ceev rau tus ceg ntawd nws thiaj li tsis lwj na. Ces thaum no ces kuv muab nws ua tag na, ces kuv coj mus tso rau nws hauj nws thiaj li yuav ciaj. Yog tso rau sab nraud ces cua nplawm thiab tshav kub thiab ces nws yuav thiab los los nag thiab na ces nws yuav tshav kub cua nplawm no ces nws yuav ntsws thiab qhuav thiab tuag ntej lawm. No mam li muab tso rau hauv nkuv hauj xwb ces nws thiaj li yuav ciaj na. Kuv zaj tes thaij os, kuv zaj tes hauj lwm no lawv nab kaum phav na. Li no ces ua tau hauj lwm ntau yam kawg thiab. Cog plant los tau nyiaj thiab, ua Facebook los kuj tau nyiaj thiab no na dag xwb. Li ntawd ces tam sim no kuv muab coj tso no ces kuv muab cov kuv poom uas khwb, ces kuv poom ntawm no ces nej yuav tsum siv cov nws pom pom kev na, thiaj li nws thiaj tsis tuag. Yus muab cov niag es tso ntuj ces lawv yuav tuag thiab. Tiag mas ua rau ntawd es cov niag tais yawm me me ais xwb tiam sis kuv nkees ua rau cov tais me me, kuv ua ntau ntau los tsis tshua ciaj thiab ces ua rau cov tais loj yawm ais ntau no no ces zoo nkaus ib ciaj zoo zog. Ces kuv thiaj ua rau cov tais loj, ces kuv muab cov kuv poom ntawm no muab txiav coj los khwb rau thiab. Ces nws thiaj li tuaj zoo. Kuv muab hlais no ces koj muab khwb rau ces koj tos cov nplooj nws loj loj siab siab puv rau lub kuv poom ntawm no es kom cov cag yus twb zaj tau cov cag nws twb dhau li plaub tsib caug cag nws twb ntev ntev li ntawd ces koj mam tshem lub kuv poom ces nws thiaj li tsis tuag na. Ho yog tias koj maj maj tshem es ob peb hnub koj mus qhib saib, kuv mas thaum xub mas kuv ua mas ob peb hnub nws hlav nplooj ntau ntau tuaj ces kuv pheej muab